Уӕ бон хорз, Осетия, Ирыстон! Стыр бузныг уӕ равдыстӕн. Мӕнмӕ дӕр фарст ис. Зӕгъут-ма, чъири кӕрдзынӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, стӕй куыд растдӕр у, ӕртӕ чъирийы ӕви ӕртӕ кӕрдзыны? Кӕй бон у, уый хорзӕх уӕ уӕд. Ацы фарсты тыххӕй интернеты тыгъдады арӕх хъаугъа рауайы. Алыхуызон цӕстӕнгасыл дзы сымбӕлӕм. Афӕлварӕм уӕдӕ ацы фарстмӕ биноныгӕй ӕркӕсын ӕмӕ базонын, рӕстдзинад кӕй фарс ис, уый. Фольклорон экспедицийы-иу куы уыдыстӕм, уӕд-иу ӕрмӕджытӕ куы ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ уый фӕстӕ уыцы тексттӕм ӕркӕсгӕйӕ, иу бамбӕрстам, алы раны дӕр ис хи ном. Кӕнӕ ӕртӕ чирик, кӕнӕ ӕртӕ кӕрдзыны, кӕнӕ ӕртӕ ӕртӕдзыхоны, кӕнӕ ӕртӕ хӕбизджыны. Алы хъӕуӕн дӕр ис йӕхи традици. Чъиритӕ нымад сты табуйаг хӕринагыл. Ирыстоны ӕнӕ уыдонӕй иу бӕрӕгбон дӕр нӕ вӕййы. Кӕд фӕзындысты, уый ныр зын зӕгъӕн у. Афтӕ рагон сты ӕмӕ ӕмбӕлынц Нарты кадджыты дӕр. Сатана Уырызмӕгӕн ӕвдыста йӕ къӕбиц йӕ тӕккӕ дзаг чъирийӕ. Скувынмӕ-иу ӕртӕ мыдамӕсты скодта. Абон дӕр ирон адӕм Хуыцаумӕ кувынц ӕртӕ чъирийӕ, ӕртӕ уӕлибӕхӕй. Уӕлибых, уӕлибӕх, уӕливых, ома уӕлейы фых, дыгуронау ӕхджын, Хуссар Иры хӕбизджын, чъири цыхтимӕ, кувинӕгтӕ. Дзырд чъири нӕ зындгонд ӕвзагиртасӕг Абайты Васо куыд амоны, уый тыххӕй нын радзырдта лингвист Моргуаты Ларисӕ. Рбайсгӕ дзырд у ӕмӕ ирон ныхасы мидӕг, ирон царды мидӕг амоны мӕнӕ кувинаг цы уӕлибӕхтӕ скӕнӕм, уыдон. Ӕрмӕстдӕр уӕлибӕхтӕ? Ӕрмӕст цыхтимӕ. О, чъирихой амыдта. Фӕлӕ ӕрбайсгӕ та уыди гуырдзиаг дзырдӕй. Ӕмӕ амоны уым дӕр кувинаг. Чырыстон дины цы гыццыл къуымӕрттӕ фӕкӕнынц хуыссӕйӕ кувинӕгтӕ. Мӕ ма сыл уӕлейы цыдӕр нывтӕ дӕр куы ркӕнынц аргъуаны нысаниуӕгимӕ. Одон просфорытӕ кӕй хонынц, одон сты къуери, о, чъиритӕ, о. Ӕмӕ кувинӕгтӕ кӕй сты, тымбыл кӕй сты, Уымӕ гӕсгӕ ирон уӕлибӕх дӕр Фыццаджыдӕр кувинаг, тымбыл. Тымбыл, кувинаг, уыдон дӕр хонын байдыдтой чъиритӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, наукӕйы бынаты нӕ лӕууы, уыимӕ ӕвзагзонынад дӕр. Филологон наукӕты доктор Сокаты Дианӕ, Уӕрӕсейы индоевропейстикӕмӕ санскрит иртасӕг академик Владимир Топоровы наукон куыстытыл ӕнцайгӕ ӕрцыд ахӕм хатдзӕгмӕ. Абайты Васо амыдта ацы дзырд чъири, зӕгъгӕ, ома гуырдзиаг у, йӕ бындур у гуырдзиагау. Фӕлӕ афтӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ ацы дзырдыл чи бакуыста, лингвисттӕ, зындгонд лингвисттӕ, уыдон загътой, ӕмӕ йӕ рагон формӕ къери у индоевропейаг. Уыцы уидаг, кер, зӕгъгӕ, уый амоны ритуальная вещь. и жертвенная лепешка. Ӕмӕ кӕд дыгурон диалект нымад у рагондӕрыл, уӕд чи зоны ӕмӕ ирон диалектмӕ дӕр ӕрбафтыд дыгуронӕй. Ӕрмӕст дзы ӕрцыд фонетикон ивддзинад къ рахызти чъымы, ома къере, чъири. Дзырд кӕрдзынӕй та ирон адӕм фылдӕр амыдтой, ӕрвылбоны сӕхицӕн цы къӕбӕр кодтой, уый. Кӕрдзын Кӕрджын, надхоры, хъӕбӕрхоры, еуы ссадӕй конд дзул. Ацы дзырд хицӕн кӕмтты мӕ хъӕуты баивта дзырд чъирийӕ. Райдыдтой дзы дзурын ӕртӕ кӕрдзыны. Бӕлвырд зӕгъӕн нӕй, дзырд кӕрдзынӕй кӕнӕ дзырд чъирийӕ кӕм пайда кӕнынц, уый. Дыууӕ формӕйӕ дӕр ӕмхуызон пайда кӕнынц. Хуссар Иры та ма чъиритӕ фӕхонынц сыфтытӕ дӕр. Зӕгъӕм, мӕ мады мад, Уӕлладжыры комы цӕрӕг, арӕхдӕр дзырдта афтӕ: ӕртӕ чъирийы, Хуыцау алкӕй дӕр бахизӕд, фӕлӕ дыууӕ кӕрдзыны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы традици фидаргонд нӕу, уымӕн ӕмӕ нӕм чиныг нӕй, Библи нӕм нӕй, Хъуыран нӕм нӕй. Мах стӕм ариаг традици. Уый бынтон ӕндӕр традици у, индоевропейаг традици ма уыцы традицимӕ гӕсгӕ ӕгъдӕуттӕ цӕуынц фыдӕй-фыртмӕ. Махмӕ ис бирӕ варианттӕ. Иу формӕ равзарӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ма ирон адӕм дӕр стӕм, стӕй дыгурон адӕм дӕр стӕм мах, мӕнӕ ӕллон адӕм. Чъириты, кӕрдзынты формӕ вӕййы алыхуызон. Фылдӕр тымбыл. Вӕййынц ма ӕртӕтигъон дӕр, хонынц сӕ ӕртӕдзыхонтӕ. Дыгурмӕ гуыбортӕ. Гуыбора, гыццыл кӕрдзын цыхтимӕ. Зӕгъӕм, Сафайӕн ӕртӕ гуыбори. Хатдзӕг скӕнӕм, алы комӕн дӕр ис йӕхи формӕ кувинӕгты нысанӕн. Фидаргонд не сты, дзурӕм ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ уӕливӕхы, ӕртӕ хӕбизджыны ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стыр бузныг уӕ фарстытӕн. Ногтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕхсызгон нын уыдзӕн дзуӕппытӕ агурын. Ӕртыгай чъиритӕ кӕнут нӕ ног фембӕлдмӕ.